Laṣel n ddunit, ixef wis 5. Atan wedlis ideg tettwajerred tarwa n Adem. Asmi i yexleq Yillu amdan, ixleq-it ɣef ccbiha n Yillu. Ixleq-iten d ddkeṛ akked nnta, yerna iburek-iten. Mi t-id-ixleq, isemma-yas Adem. Mi yesɛa Adem 130 n yiseggasen di leɛmer-is, isɛa-d mmi-s ɣef ṣṣifa-s, ɣer ccbiha-s, isemma-yas Cit. Mbeɛd talalit n Cit, Adem iɛac 800 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Adem iɛac 930 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yesɛa Cit 105 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Anuc. Mbeɛd talalit n Anuc, Cit iɛac 807 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Cit iɛac 912 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yesɛa Anuc 90 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Qinan. Mbeɛd talalit n Qinan, Anuc iɛac 815 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Mi yesɛa Anuc 90 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Qinan. Mbeɛd talalit n Qinan, Anuc iɛac 815 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Anuc iɛac 905 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yesɛa Qinan 70 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Mahalalil. Mbeɛd talalit n Mahalalil, Qinan iɛac 840 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Qinan iɛac 910 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yesɛa Mahalalil 65 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Yirid. Mbeɛd talalit n Yirid, Mahalalil iɛac 830 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Mahalalil iɛac 895 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yesɛa Yirid 162 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Ḥanux. Mbeɛd talalit n Ḥanux, Yirid iɛac 800 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Yirid iɛac 962 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yesɛa Ḥanux 65 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Matucilaḥ. Mbeɛd talalit n Matucilaḥ, Ḥanux idda d Yillu 300 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Ḥanux iɛac 365 n yiseggasen. Ḥanux idda akked Yillu, syenna yexfa, axaṭer irfeɛ-it Yillu. Mi yesɛa Matucilaḥ 187 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d Limix. Mbeɛd talalit n Limix, Matucilaḥ iɛac 782 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Matucilaḥ iɛac 969 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yesɛa Limix 182 n yiseggasen di leɛmer-is, yesɛa-d aqcic, isemma-yas Nuḥ. Yenna: "D wagi ara ɣ-iṣebbren di leɛtab i d-nettmagar di lxedma n wakal-agi i yenɛel Umeɣlal." Mbeɛd talalit n Nuḥ, Limix iɛac 595 n yiseggasen, yerna yesɛa-d arrac akked tullas. Limix iɛac 777 n yiseggasen, dɣa yemmut. Mi yewweḍ 500 n yiseggasen di leɛmer-is, Nuḥ isɛa Cim, Ḥam akked Yifit.